atin. Mayap a gatpanapun pu, yabe tala pu karing panalangin tamu ing kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jeffrey and Joan Reyes, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Pauline and Justin Gonzalez, Juanita David. Para king birthday nang Regina Magtoto, para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Jennifer, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, James Benedict Layug, Betty Ong, Chit and Robin Angeles, Eduardo Gilas, Aliana Marie, Annie Kamei, John Alfred, April and Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel Bisda, TJ Castro, Rita Ramos, Julieta Davis, Grina Marie Calba, para king malaguang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Terry Davis, Joshua Angeles, Ines Gosum, Maria Lourdes Flores, Among Tony Dumawal, Jose Ocampo, Jonathan Tayag, Jose Marie David, Aurora Nuki, Eli Galingan. Para king kapayapan ding kaladua di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Jose Senior and Junior, Julio, Julia, Medalla, Benjamina, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Julieta, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Prudencio, Rosa, Joland, Rodolfo, Lucila, Lucia, Evelyn, Pacifico Junior and Senior, Estrella, Gemma, Felipe, Eracilio, Dionisio, Fernandez, Joseph, Carlos, Calvin, Leymans, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Elena, Reynaldo, Maribel, Raymundo, Dionisia, Juana, Antonio, Alfonso, Tomas, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Mirna, Pablo, Justin, Ernie, Jimmy, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Corazon, Luis Emmanuel, Ernesto Alfonso, Medardo, Romel, Jose Lopez, Fortunata, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Cristina Gaza, Marisa David, Vivencia, Jolica, Julieta, Jove Karel, Joan, Cornelio, Dionisio, Mervin, Bonitina, Manuel, Elena Pecson, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mipaku king krus, kayabe nang Kristo, at mabibie ku ngeni, e para king sarili kung bie, nune king bie nang Kristo a mabibie kanaku, nganang sinulat San Pablo karing taga Galacia. Ing anti kaniti kalalam a karanasan, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung kagatpanapunan a iti, pagmasusyan tamu ing bihilya para king solemnidad da ring apostol at di San Pedro at San Pablo. King katahimikan ding kekatamung pusu, panamdaman at ganakan tamu nung makananu na katamung lilingapan ning Dios kapamilatan da ring keyang apostol a tutubud na pa murin angga kaniting panaun a iti. Ganakan tala ring dakal a beses pinili tamung e mamintu king kautusan ning Santa Iglesia. Pinili tamung e paturu, palingap at payampun king banal a kapulungan Katolika. Manyawad tamu sikanan ampon kapatawaran, ban makapanusig tamu at makapamintu karing kausukan ning banal a Iglesia. Itamu ngan. Magkumpisal ku king Dios, Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios, Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pasikanan mu ke lub kapamilatan ding panalangin di San Pedro at San Pablo, ding apostol a pepasikan king kasalpantayanan ing bayung talakad a Iglesia. Saupan da ke sana king dalan ming papunta king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Misan aldo, i Pedro ampo i Juan, papunta la king templo, alas 3 na ning gatpanapun kanita, oras para king pamanalangin. King lele ning pasbul a ausan dang Pasbul a Masanting, ating metung a taung lumpu. Katutubu na ing pangalumpu na. Balang aldo, darala re king lele niting pasbul ban magpalimus karing taung lulub king templo. Inyang ikit na lang lulub di Pedro ilang Juan, menyawad yang limus karela. Linawe reng maratna di Pedro ilang Juan, at reng maratna di Pedro ilang Juan, at ngara keya, "Lumawe ka kekami." Linawe na la, panayan nang atin lang ibie keya. Dapot nganang migsalitang Pedro keya, "Ala kung bitasang kualta, dapot dinan da ka king atyu kanaku. King lagyu nang Jesucristo ning Nazaret, lumakad ka." Kanita i Pedro, inabut neng gamat, at saupan neng tinalakad. Kanita mu rin, mirinang lang sikanan ding bitis na't bukung-bukung. Mipalundag ya, ikwa nang mekatalakad, at migmula yang linakad. Kaybat, tikyan na lang linub king templo, nganang lumakad, nganang lundag, pupuri't pasalamat king Dios. Ding sablang ikit deng lalakad, at babie kapurian king Dios. Akilala ra king ya ing taung sadyang makalukluk magpalimus king lele ning pasbul a masanting ning templo. Mengapamulala la't mengasdan, e ra abut isipan nung makananu yang kinayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Ulitan taya pu. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Papasyag ning banuang maleparan ing dangalan ning Dios, pakilala na king sikluban ing keyang depatan. Ing aldo, babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi, pabalu na king benging katuki. Pakibat pu. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Alang amanung sasalita ra, nisiwalang damdaman mu karela. Makanyan pa man, king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu, ing mensahe ra. Pakibat pu. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Buri kung abalu yu, kapatad ku, king ing ebanghelyu a penaral ku, e ya amanung menibatan king tau. E ke tinggap king kaninu pa mang tau, o tiru ning ninuman kanaku, nune i Jesucristo mismu yang mipasyag kaniti kanaku. Abalitan yu na nung makananu ku pamibie-bie kanitang tutuntun ku pa king relihiyon da ring Judio, at nung makananu keng ligalig alang lunus ing iglesia ning Dios, at nung makananu kung depat ing sablang agyu ku ba keng asira. Makauna kung e palak karing Judio a kasing edad ku king pamanupad king Judaismo. Maygit e palak ing katapatan ku karing kaugalian da ring kekaming pipumpunan. Dapot ing Dios king mal nang grasya, pinili na naku kanita pang atyu ku king atyan nang indu ku, at inaus na kung sumuyu keya. At inyang biryan na neng pakilala kanaku ing Anak na, ban ipanaral ku karing paganu ing mayap a balita tungkul keya. E ku linapit manyawad kausukan kaninu pa man, ni e ku minta Jerusalem para makikit ku karetang meging apostol mumuna kanaku. Bagkus minta kung agad-agad karin Arabia, at kaybat migbalik ku karin Damasco. Kaybat da ring atlung banua, karin ku pa mu minta karin Jerusalem, ban makikit kang Pedro. Agyang menatili kung kayabe na kilub da ring 15 aldo, ala kung ikit karing aliwang apostol, nune mu i Santiago, ing kapatad ning Ginu. Katutuan ing susulat ku, e ku maglaram, ing Dios balu na. Ing amanu ning Ginu. Ginu, balu mu ing sabla, balu mu ing kaluguran da ka. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mekapagalmusal na la, kitnan neng Jesus i Simon Pedro, ngana, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku maygit kareti?" "Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka," nganang mekibat Pedro. Sinabi nang Jesus keya, "Pakanan mu la ring kanakung biserong tupa." Kitang nang kaduang ukdu keya, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku?" Mekibat ya i Pedro, "Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka." Nganang Jesus keya, "Ingatan mu la ring tupa ku." Kitang na keya king katlung ukdu, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ku?" Melungkut ya i Pedro, uling mekatatlu na kitang keya, "Kaluguran mu ku?" At mekibat ya, "Ginu, balu mu ing sabla, balu mu king kaluguran da ka." Sinabi nang Jesus keya, "Pakanan mu la ring tupa ku. Ing katutuan sasabian ku keka, inyang kayanakan ka pa, ika ing papiblas king sarili mu, at lalakad ka nung nu ka bisang munta. Dapot potang tumua ka, iyatyat mu la ring gamat mu, at aliwa ya ing papiblas keka, at midala keka king lugal a e ka bisang munta." Sinabi na iti ban ipawaga na nung makananu yang mate i Pedro at munye kaligayan king Dios. Pangasabi na niti, nganang Jesus keya, "Tuki ka kanaku." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaniti pung aldo, uling bukas pu ing solemnidad nang San Pedro at San Pablo, kaniti pung aldo pagmasusyan taya ing vihilia para king solemnidad a ini. Parati taya pung daramdaman ining ebanghelyo ngeni at siguru daramdaman taya man minsan anting metung a kanta. Simon Pedro, kaluguran mu ko? Wa, Ginu, balu mung kaluguran da ka. Ulit-ulit, atlu yang kutang, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? At atlu mu naman beses pakibat nang Pedro, Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka. Bala tamu siguru, pare-parehu lang kutang, inya mebwisit ya i Pedro at minimua ya at melungkut ya i Pedro, ot ulit-ulit ne ing kukutnan, balamu yata pagdudan neng Kristo ing lugud nang Pedro kaya. Bala tamu pare-parehu lang kutang ibat kang Jesus, at pare-parehung pakibat mu naman ibat kang Pedro. Pero ali, Jesus was asking king amanung Griego, Jesus was asking Peter, "Agapas me, kaluguran mu ko kalupa na ning lugud ning Dios?" Ngana waring sasabi, "Pedro, kaluguran mu ko ba anggang kamatayan?" Nganang kukutang kaya, e mu sasabian kaluguran mu ko, ali mu makanita. Nune ing kutang nang Jesus, "Pedro, kaluguran mu ko ba anggang kamatayan?" Ing pakibat na pa neng Pedro king Griego, "Philos e." Ngana waring sasabi, "Ginu, pakamalan da ka, pero e ku agyung mate para keka. Ginu, kaluguran da ka, anting metung a kakaluguran, pero e ku agyung mate kalupa ning gawan mu at gagawan mu." Pero bandang tauli, ketang tauli nang kutang Jesus kang Pedro, i Jesus yang migbaba, ngana, "Pedro, kaluguran mu ko anting metung a kakaluguran?" Beba nang Jesus ing keyang kutang, ban abayan ne i Pedro ketang lugud a agyu nang ibie. Bandang tauli, pelitan nang Jesus ing kutang na, migbaba ya king lugud nang Pedro. "Pedro, kaluguran mu ko anting metung a kakaluguran?" At pakibat nang Jesus, "Wa, Ginu, balu mu ing sabla." Anti waring sasabian nang Pedro, "Wa, Ginu, balu mu naman nanung agyu kung ibie keka. E ku agyung tuki keka." Inya nganang misundung Jesus, "Tuki ka kanaku." Uling apansinan nang Jesus, maina ya lub i Pedro, e bisang lugud kalupa ning lugud na a pepakit na, lugud anggang kamatayan. Inya pepaganaka nang Jesus kang Pedro, ngana, "Sasabian ku keka, sasabian ku keka, potang tumua ka, inyang kayanakan, ika pa ing papiblas king sarili mu, at lalakad ka nung nu ka bisang munta. Dapot potang tumua ka, iyatyat mu la ring gamat mu, at aliwa ing mamiblas keka, at midala ka king lugal a e ka man bisang munta." Sinabi na iti, ban ipawaga na nung makananu yang mate i Pedro at munye kaligayan king Dios. Balu yu pu ba makananu yang mate i Pedro? Makananu ya pu mete i Pedro? Atatandanan yu pu makananu yang mete i Pedro? Mipaku yang makapatiwarik, makabaligtad ya. Pepaligayan ne ing Dios king paralan, e na buring makiapus ya king pangapaku nang Jesus. Inya sinabi na, "E ku karapat-dapat mipaku king makanyan a paralan. E kami malyaring parehu kamatayan Jesus." Inya inyang ipaku re king krus, inyawad nang Pedro, "Ibaligtad ye ing kanakung krus. E ku malyaring mate kalupa nang Kristo. E ku karapat-dapat king karangalan a mibie kang Kristo." Nganang Papa Benito ing 16, "Man was made for greatness, for God Himself. He was created to be filled by God, but his heart is too small for this greatness to which it is destined. It must be stretched." Ing tau kanu, melalang ya para king degulan, para king karangalan. Pero ing pusu na ning tau, masyadu yang malati para kaniting dangalan. Kailangan nang miyatyat. Pero masakit ing miyatyat Masakit ing miyatyat. Inya pin pilit tamung iwasan ing masakit. King aldo-aldo tamung pamibie-bie, dakal kekatamu ating miasawa, pansinan tamu pu ing panaun ngeni. Masakit kanu ing makiasawa at mikayanak. Deng aliwa, e no bisang makiasawa. O reng aliwa, e ko pu lalaut kareng kamag-anak ku, atin nong asawa, pero e la bisang anak, e la bisang responsibilidad. Nanung sesesen da? Asu. Ila nang ampunan da. Masakit maging lingkod ng bayan. Mayan mung manako. Tutal sabian da, manako no man ding e gana-gana. Manako na ku mu naman. And then we just miss the opportunity to be great and to be brilliant, to shine. Madalas kasi, parati yu pung daramdaman kaku ini. Maralas kasi, pagkamalan, pagkamalian tamu, ay itang masakit a dalan, yapin yan ing maling dalan. Ulitan ke. Pagkamalan, pagkamalian tamu ing masakit a dalan, yapin ya ing maling dalan. E tamu amamalayan, ing masakit a dalan, yapin mu ya ing magdili-diling dalan papunta king kanawan. Milalako ta kasi tiwala king Dios at king sarili. E ta na bisang manasakit pasibayu, e ta na bisang magkasakit pasibayu, e ta bisang mamatawad, uling masakit mangalingwan kasalanan. E ta mu bisang lugud pasibayu, uling misan tanang menasakit. E ta na bisang magsumikap pasibayu, uling misan nang mesayang ing kekatang pipagalan. E ta na bisang magtiwalang pasibayu, uling misan tanang mebigu at mipagtaksilan. Ngana pung migpaganaka, sabian ke pasibayu kekayu, ing metung a tinuru kekami inyang college kami, nganang Father Roque Ferriols, "Huwag mong itanong kung mahirap, itanong mo kung mahalaga. Huwag mong itanong kung mahirap, itanong mo kung mahalaga." Pero aintindian ta la, aintindian tamu, at aintindian da kayu. Ing balang metung aintindian tamu, potang minsan misasakitan tamu at papagal. Pero kekatamung tandanan, e naman kasalanan ing papainawa. Ing kasalanan, ing tinuknang ka king laban, e mu man lang sibukan. Kukutnan na katamung Jesus ngeni, "Kaluguran mu ku, kalupa ning lugud ku keka?" Okay mu pu nung impakibat tamung, "Ali ku pa pu agyu." Uling istung impakibat tamung ali, ing buri nang sabian, aminan tamu ing kekatamung kainan. Inya ing kekatamung panalangin, "Ginu, ituru mu kung luguran da ka, luguran ku la ring aliwa, kalupa ning lugud mu kekami." Amen. Talakad ta pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kakaluguran, i Kristo kaluguran ne ing keyang Iglesia, antabayanan ne at ingatan ne. Uli nita marap ta keya king mitmung kapanaligan, nga tamung manalangin, Ginu, ingatan me ing kekang Iglesia. Ginu, ingatan me ing kekang Iglesia. Ginu, ipagkalub mu king ing sablang tau miligtas la, at mirasa karela ing belwan king katutuan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing kekang Iglesia. Ipakit mu ing kekang pamaningat karing alang obra, ipagkalub mu ing agad Agad la sanang manakit matatag a kapanintunan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing kekang Iglesia. Ginu, maging metung kang matibe kuta karing mipasakitan, metung a matibe kuta king oras ning kaligaligan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing kekang Iglesia. Ginu, saupan mu keng tupad king kautusan mu king lugud, kapamilatan ning pamanuru mu kekami, mitambayan king kekeng pupusanan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing kekang Iglesia. Ing katahimikan ding kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. Ginung Dios, pepabanalan mi iting aldo kapamilatan ning pangamartir ding kekang apostol, i Pedro at Pablo. Ipagkalub mu ing tukyan na ning kekang Iglesia king sablang bage, ing pamamuntukan ding minunang migdala keya king kasalpantayanan. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, daralan mi la keka reting ain kaniting kapiestan ding apostol Pedro at Pablo. Saupan mu keng makakilala king sarili ming kainan at magtamasa king magligtas mung upaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune ka pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kakatmuan mung tula ring kekaming pusu, kabang parangalan mi la ring dakila mung apostol, i Pedro, ing pamuntuk mu king kasalpantayanan, at i Pablo, ing matenakan a talapanaral. I Pedro, tinas ne ing banal a iglesia, ibat king tapat a kawan ning Israel. I Pablo, dela ne ing kekang aus karing bansa, at meging talaturu ne ning yatu. Ing balang metung king pinili nang paralan, tinipun ne't pisan metung ing bugtung nang pamilyang Kristo. Parehu lang mekirake king kamatayan ning metung a martir, at ngeni mapupuri king balang suluk ning yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami alang tuknang babie kapurian keka, ngaming kakanta. Banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, banua't yatu mitmu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu. Uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing palukub mu la at pabanal king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan ampon daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na, at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, mebie kami, ika, O Kristo, ing mayung geni, datang ka, talapagkapus mi, datang ka, ika ing Ginu mi. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua. kabang panayan ming panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan mi ya ing kekang banal a iglesia, at lawen ming midaun king bie na. Pauli ning kamatayan, ikua na kaming binalik keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna, kambe nang Maria, kapilan man Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, i Pedro at i Pablo, ding maligayang martir at ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan ampon kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan ampon lugud ing kekang banal a iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming Arsobispo i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, lalung-lalu na i Josefina, i John Emmanuel, i Benjamin, at ding sablang kekami matula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian. Anung nu ke manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios, malugud at malingap kekatamu ngan, aus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo i Kristo ing tikyan nang Pedro at Pablo. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamu mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. sabla, at ya ing tikyan da keka ning pera. Masanting a balita, masanting a balita, yang penaranda. Para tuki ku kanaku, gawan da kung matas a tau, lakwan ing pampang at yasak ing lamban, bakung makarakal. Lakwan ing pampang, yasak ing lamban, bakung makarakal. Lakwan ing pampang, yasak ing lamban, bakung makarakal. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkaluban mu king sala kapamilatan ning turu ring kekang apostol, kaniting sakramentung tinggap mi, katmuan mu ke sana king kekang sikanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Aduan tamu ing bendisyun ning Dios, ban itamu ring maging iglesia nang Pedro, matatag king kasalpantayanan, makatalakad babo ning batu, misasanmetung anting katawan nang Kristo, e malyaring malupig, maging ing iglesia na katamu namang Pablo, masigasig, alang angganan, e mibibiling patag anggang i Kristo, e re akilala ring sabla. At mananu na sanang ing Dios bendisyunan na kayu, at ing metung a iglesia, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, at maging ing kabilugan a yatu at ing katawan ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Anak